Tan ding. Na mantan dingin ah tua na sangkah nang it sawm na tan a vekpi in ah na sang sum khempeuh keimah in ah kong piaksak ding a, nang in ah sang hoihtakin kah thei ding teh ci-in ah, tua mihaupa in ah tangvalnopa kiang hong gen hi. Hong gen tak ciangin ah tangvalnopa zong lawp lua in ah ama i ngimna tangtung ta deh manin ah amah in zong mate, tua mihaupa kiangah lungdam lua in ah, tua leh mihaupa aw, nong cih mah bang hi ta hen, kei zong kong hanciam ding hi, nang zong ka sum teng piaksak in ci-in ah, mihaupa zong a sum teng piaksak in ah, tua leh tua tangvalnopa zong ama i ngimna sang hong kahto hi. Ahi zongin ah tua tangvalnopa a masa lai-in a lawp bang lo in ah mate, a lungkia haksatna tampi tak thuak to ahih manin ah a lungkia in ah tua sang a man ma in ah hong khawl hi. Tua sang a man ma hong khawl tak ciangin ah mihaupa in ah a sum teng pia khin, ahi zongin ah la kik thei nawn lo. Ahi zongin ah tua tangvalpa pen aman a tawp dong zo lo ahih manin ah tua mihaupa in a sum a piaksak teng khempeuh ama dingin ah tua sangkah in ah a mawk nang suak in ah amah in ah ama i gelna tangtun tuan lo in ah tua sum in ah bangmah man hong nei tuan lo hi. Tua mah bangin ah tu laitakin ah i Topa Jesu in ah eite a ding khatvei hong si in ah a sisan tawh hong tan napi in ah, a tawntung a ding hong tat hi napi in ah eite in ah mawhna bawl lai-ah i kisik kei hamtang leh a tawp dong i cihtak kei leh eite in zong tua hong gupkhiatna pen eite a dingin ah man nei tuan lo ding hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia suk ta hen. I talent bang hiam mate, khatvei i talent kithei lo hi. Khatvei lai in ah siapa in ah hih bangin ah thu gengen in ah mipite kiangah, khat a khat a dong in ah, "Ei, nang na talent bang hiam?" ci-in ah dot tak ciang khatpa in ah, "Ei, siapa, kei tu laitakin ka talent pen thugenna hi." Khatpa kiang dong, "Ken lasakna hi." A tuamtuam dong toto, dong toto in ah a tawpna a nawl a tupa khat kiangah, tuapa kiangah bang gen hiam cih leh, "Nang na talent bang hiam?" cih tak ciangin ah tua nawl a tupa in ah kikhawm ngei mel lo zong, ama in bangmah hih thei lo kisai manin ah mi lakah zong om ngam mel lo in ah amah in ah a kiniamkhiat takin ah tua bangin ah, siapa kiang dong in ah, "Siapa aw, ken bangmah talent ka nei kei hi. Pasian kiang panin ah tua danin ah ken ah ka hih theih thugenna ahi zongin ah, lasakna ahi zongin ah, music tumna kipan tua danin ah talent ka gen ding pen ken ka thei kei hi," ci-in ah, hong gen tak ciangin ah siapa in ah tangvalnopa kiangah, "Lunghimawh kei in, tuni-in ah Pasian thugenna bek talent hi lo a, lasakna bek na talent hi lo mate, tuate bek Pasian nasepna kizang thei lo. Tuni-in ah nang in ah biakinn siangtho sungah pai a thugen na ngaihna, mite i thugen na ngaihna, mite i lasakna na ngaihna pen zong tua pen nang a dingin ah Pasian nasepna le na talent Pasian hong piak hi," ci-in ah tua tangvalnopa kiang thang piak tak ciang tangvalnopa zong tua kipanin ah amah kikhop ding hong hanciam semsem in ah amah hih theih lohnate hong song nawn lo in ah, "Aw, kei in ah hih bangin ah mite a dingin ah mate ka kikhopna in ah man nei a mite lawpsak ka hih leh," ci-in ah ama i talent neih lawp takin ah siapa thugen thangah takin ah aman zong kikhop hong hanciam semsem, tua bang teng tawh amah in ah a nuntakna hong zangto hi. Tuni-in ah mate thugen thei kei mah ni. Pasian in zong mikim tungah thugen theihna hong pia lo hi. Mikim tungah lasak theihna zong pia lo hi. Mikim tungah mate nasepna zong pia lo hi. Nasepna tum hong pia in mate, thugen dingte tum hong pia in ah, thuhilh dingte tum hong pia in ah, hanthawn dingte tum hong pia hi. Cina damsakna ding a tum hong pia hi. Tuni-in ah tua hong pia Pasian pen a kibang ahi hi. Tua ahih manin ah tua in ah ei ngah tektek mate, thugenten thugen hoihtaka gen in ah, thuhilhten hoihtaka thuhilh in mate, cina damsak theite in zong, lasakten hoihtakin ah ei i ngah ciatciat i talentte pen hong pia Pasian khat a bek ahih mah bangin ah eiten zong tua hong pia Pasian a dingin ah i zat khop nak leh kilawhcing a mate, i pawl sungah nuam ding a mate, i talent tek i gawm tak ciangin ah i pawl sung khang lo in ah i pawlpi nopci mahmah ding hi. Nungdiakin ah siapa i thugen khat hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, George King a cih, George King a cih khat in ah, ei pawl hi in ah, amah pen Pasian thu ka gen nuam hi. Pasian thu gen ken, leitung mun tom gam tom hih Adventist thupuak pen ka kizelsak ding hi ci-in ah amah in ah lawp takin ah ama i lungsim ah a lawpna tawh hong khensat hi. Tua leh khatvei amah zong tua bang lawp in ah ama i omna Canada panin ah, hih Belter Greg a cihna maw, a lawh dan a kibat kei leh zong siapa'n maisak hen la maw, i sangkahna kibang lo hi teh. Ci se ni na, ei bang sangkah kei dan khat in ah, a lawh dan kibang lo thei ci ni na. Tua takah, James Oi kiangah pai in ah bang ci hiam cih leh, James Oi aw, kei pen Pasian thu gen nuam ngiat hi. Leitung mun tuam gam tuam ah hih Adventist thupuak pen ka tangko khia ding hi, ka kizelsak ding hi. Tua ngimna ka nei ci-in ah aman lawp takin ah James Oi kiang hong ngen hi. James Oi zong nuihsan hiuhiau pian maw. Muang lo lua hi ve, tulaite pau leh. Nang peuhpeuh in bang gen thei ding ci kha ve. James Oi zong nuihsan hithiat hi. Ahi zongin ah amah in ah lungkia lo in ah, tua bangin ah ama i deih pen hong ngen veve in ah, ahi zongin ah James Oi in bang ci hiam cih leh, Richard a cih khat, a lo khawm mipa maw, Uncle Richard a cih pa khat kiangah pai inla, tua pa kiangah va kimu in, tua pa tawh va kimu in ci-in ah, amah in ah, James White in ah hong gen hi. Amah zong tua cih, ama i lungtup ahih leh thugenna tawh Pasian thu leitung mun tuam gam tawh kizelsak ding cih pen ama i ngimna hi napi in ah, tua lo kho nasem makaipa kiangah pai ding cih pen, nasem ding cih pen thei ta ih ciang amah zong a lungsim ah amah i lamet tawh hong kituak lo lua ih ciang a lawp mel lo ci ni. Ahi zongin ah bang le bang le pai ning ci-in ah, tua lo kho nasempa Uncle Richard tawh hong kimu in ah, tua pa kiangah ama i ukna gen in ah, kei in ah Pasian thu ka gen nuam hi, leitung mun tuam gam tuam ah hih thu ka kizelsak ding hi ci-in ah, a thu gen nading pen hun ngen ngen in ah, a sawtna tak ciangin ah tua Uncle Richard in zong, ei, bang le bang le, tua leh nang ngetna kong pia ding hi. Tu-in ah nang tungah thu khat kong gen hi. Tuni-in ah Sabbath ni khat ciangin ah thu kong gensak ding a, tua thugenna na gen theih leh nang in ah Pasian hong piak ta leh, na gen theih kei leh tua pen kote in ah bangci dia, nang Pasian kiang pan na ngah ta leh hi lo ding hi ci-in ah, tua bangin ah amau thu kam hong kiciam hi. Tua tak ciangin ah amah zong Sabbath ni hong tung, lawp lua kei, thugen ding kipan kei ta, mipi dim zihziah. A mai tun tak ciangin a ci khawng ling ko. Ahi zongin ama i ukna sung pan a, ama i a talent kithei lo mawte, ama i ukna khat tawh hong pai ciangin aman zong mipi mai din tak ciangin thugen thei, thugen thei mel lo, ama i talent lo mawk ahih ciangin a ci khawng ling kei, khuk khawng ling kei in ah, tuni ka gen ning bang a le ci khawng hi ve mawte, gen thei mel lo. Tua leh mipite in zong nuihsan ngeingai kha ve. Amah zong tua, amah le amah thugen theih lohna pen a kitheih tak ciang maizum lua, lungkia lua. Gen ngei nawn peuhmah kei ning zong ci kha ve mawte. Ei bang hi leng a laisai cik mah hun in ah a mai eng dingsak nawn kei vo, tu lai nungak pawlkhat le mawte. A mai ah thugen ka din sangin ah la sawm vei bang sa zaw ning ahi zongin mawte. Ei talent lo khat ahih tak ciang mawte, kikihta mahmah in ah, aman zong ama i lawpna ahih teh hangin ah Pasian piak talent hi lo ahih manin ah aman zong tua thugen pen maizum cih tak maizum in ah thugen pen hong ut nawn lo hi. Ahi zongin ah tua man ah lungkiat a om laitakin ah tua Uncle Richard in bang ci hiam cih leh, sanggampa aw, George King aw, lungkia kei in, tuni-in ah thugenna tawh leitung mun tuam gam tuam ah Pasian thu na kizelsak theih loh hangin ah nang in ah na sep theih khat kong gen ding hi. Hih lai pai inla, hih laibute va zuak in, hih laibute zuak lecin nang in ah Pasian nasepna pen tampi tak lawhcing ni teh ci-in ah ama i nasep theih ding hong pia hi. Hih laibu zuak kong gen tak ciangin ah, nungdiakin ah mawte sang a laibu tawmvei khawng kal khat khawng zuak kha ka hi ve. Ahi hang ken tua laibu zuak pen talent ngah lo kei pen kitel ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua laibu zuak pen a masa in ah khatna pau zong siam ding, gen thei ding, a sungate bang ci om cih pen gen thei ding. Ahi hang ei a ciang pen hih ko laibu zuak hi ung, ko sang kah tua dan tua dan hi. Tua ciang mah kigen thei. Tua hi ciang a, a talent zong nei lo ci ni, tua in ah tampi tak bun lo. Tua banah bang kisam lai hiam cih leh maitai kisam ahi ve. Ei pen kimaitai thei khol lo ci ni. I pau nangawn zong pen a langte pau cih dan a kihi giapgiap hi in ah, kizol dakdak thei khol lo. Tua pen mi tawh i kiset, setsan hi a, mi tawh i kihona pen hih kam nel ahi zongin ah kam khum pen kisam mahmah ahih ciang a, ken talent nei lo e. Khatvei ni khat pai, lawmte tawh kithuah in ah, lawmte in ah, ei, i original mai pen, i maipuak pen hih dan hi zaw ei ve maw. Kimaitai zong kineih thei lo ahih ciang a hih dan a i nuih ding pen kinui siahsuah thei lo e. Pawlkhat ve amau a talent cih ciang a nuih ding khawng pen kineih thei zaw e maw. Nuih sisia in a lungsim takpi lo hang. Mi in a muh tak ciang a pen, aw, hih nu hih pa lungdam takpi cih pen amau a tungtham tawh kineih thei ci ni. Ahi hang ei pen kineih thei lo ahih ciang a nuih thei khol lo. Tua le lawmte khat in ah, a tonkhawm in ah, sang naupangte in ah, U Kim, nui zel ve, ci-in ah. Kei zong ka cih nading thei lo in ah, nui zel ve cih tak ciang a, kei ka maipuak pen hih dan hi vaw ci. Khatvei nang gen pen tua dan a kigen. A nihvei nang gen tak ciang a nuam nawn lo e. Ahi hang a, ei hih theih lohna khat, ei maitai theih lohna khat ahih ciang a, ei pen a maitai a heh kei hi tuan lo e. Ahi hang a, i mai khat pen tua dan a kineih thei lo ci ni, nui siausuau cih pen om thei lo ahih ciang a, amau pen tua dan hong deihsak in ah, hong han bel hi lo maw, hong deihsak in tua pen. Tua ci lecin mi tawh kihona amau hong lei nuam zaw deuh ding hi cih pen hong gen in ah. Kei zong hi mah vaw hi hang, kei pen ka original man pen hih dan hi, ka mai pen hih dan in ah, kei kineih thei lo hi cih dan a kiphisian kei in ah, amau zong teng pan hong telsiam in ah. Ka cih nopna, i talent lo khat i sep tak ciang a kilawhcing tuan lo hi. Ahi zongin ah hih pa mate, den a thugen uk mahmah napi in ah, a thugenna lawhcing lo hi. Ahi zongin ah tua Uncle Richard in ah, nang in ah na sep theih hih laibu zuak a cih tak ciangin ah, aman zong tua leh bang le bang le pai khe ning ci-in ah, a puan silh ding laibu zuakna mate, ko bang hi leh puan kituam bikbek in ah, i kituamna teng kang didek in ah, dang teng vom gimgem hi in ah, amah zong tua dan a hong kituam kha ve. A laibu teng tawh, pawlkhat tawh hong pai in ah, hong pai khe in ah, laibu ni khat ni nih hong zuak toto in ah, ni guk ni Friday ni hong tung ta. Hong tung ta ahih manin ah amah zong a laibu pen a mai talent mate den ah a tungah a lawp bang lo mate, aman a ngim thugen hi napi in ah, ahi zongin ah a mai talent Pasian piak pen laibu zuak hi ci ciat ahih ciang aman zong tua laibu zuak pen a khot tak ciang a, a mai met, a met a ngah tak ciang lungdam lo in hong ci in hong kipak in ah a lai sai. Nak nop dih ven. Bang hang hiam cih leh ken zong feel e ci pian ni in ah, ama i thuak ding dan pen ngaihsut bih kai ve. Bang hiam cih leh kei zong kal khat ka zuak bekbek pen i lawhcin ni tak ciang in ah a masa ni in ah tawm khat lawhcing pian kai ve. A masa ni ahih ciang a ka zuak in ah bang ngaihsutna nei pen ka hiam cih leh lawmte kiang zong hih lai ka zuak tak ciang ken a masa in ah huhna zong ngah ding ken lunggulh masa keng. A masa in ah hih LNGO i laibute, hih Pasian thu thei nai lo Malaysia Muslim te zongin ah Sente lakah i laibu hong kilei limlim ding tua pen ken lunggulh ing ci in ah tua pen thungetna pulak ngiat hi. Tua a ni khat ni in ah tua bangin thungen Topa nangman ah kei khat veina hi bangmah zong thei lo hi. Nangman hong ompih ngiat in hih laibute mite in hong lei in ah hih a leite in ah nangma thu hong theih ngiat nading in ah na a lamdang kei tungah tetti hong pangsak ngiat in, na hoihna musak ngiat in ci in ah Topa tungah ki-ap in ah thunget cih ta ngen. Tua bek thu ngen ngen, thu ngen ngen hi mai. Tua tua ni khat zuak in ah tua ni pen ka thungetna Topa in dawng in ah, kamsangnu laibute bu li khawng. Nuam lua. Kei zong Topa in ka thungetna hong dawng ahi ve maw. Zing ciang ngen lai ning ei ci. Tua man ah thungetna thupi sa lo ahi zongin ah mate, kei i siamna khatpeuh suang kha thei in ah tua man ah bang sinna nei ka hiam cih leh tua man ah hih ka huan vua ka cinte uh, anteh maw, anteh pen zuak in ah, tua zuak in ah, anteh zuak ciang Sente lak hi in ah, anteh zuak khawng pen nuam len in ah tua pen hong kilei ziahziah. Ken ka zuak tak ciang kilei sa in ah kei pen kei le kei kisa in ah, kei siamna kisa. Ahi zongin ah laibu ka zuak taktak ciangin ah tua tawh kibang nawn lo. Kikhawng zuahzuah nawn lo. Mi 20 bang i tuakte khat in ah hong hopih. Pawlkhat in ah a na ka sak mahmah bang om hiam cih leh, i laibu hong lei lo zong poi kei in ah, i laibu pen a free a ka piak om ahi ve. Tua pen inn ah koih in ah, inn ah ka koih tak ciang vua pawlkhat in ah deih vet lo ci nei, deih vet lo in ah i muh tang pipi ah ei om laitak a pen tua a free a i piak pen i mai ah hong paihsak e. Tua pen na sa ngaungau e. Khatvei tua dan tuak in ah, nang khat a leitung lungsim tawh e, nang bang tua ci paihsak zen ci khat hong suak kha e. Ahi zongin ah tua dan pen hong lem sam lo ei. Tua dan ni sam lo i ciah maw. Ahi hang a tungah pen tua dan ka zuak a hong hih tak ciangah ka lungsim khat ah bang nang tua ci paihsak zenzen. Ni tawm ni ciangah hell tung ni teh ci khawng i lungsim ah om pah baubau e. Ei pen a vangam ngah takpi ding dan khat ah kingaihsun pah ci ni. Ahi zongin ah tua bangah mi tampi takin ah ei Pasian thu i tangko tak ciangin ah hong reject ci ni, hong san loh tak ciangin ah i lungsim tampi tak na in ah mate, bang hangin ah mi tampi takin ah hih thuman tawh tak deih lo hiam ci in ah i lungsim tampi tak na in ah tua bang tawh kikhansa hi. Ahi zongin ah ni nih ka zuakna tak ciangin ah ka thunget a masa ni khat ni a ka zuakna dan bang hong bang nawn lo in ah tawm semsem in ah hong kilei lo semsem ci ni. Ka upmawhna zah bangin ah hong pai lo. Ka laibu pen khawng mel nawn lo in ah ka lungkiat cih tak kia. Ka ut pen ahih leh hih laibu zuak ding in ah Pasian in ah kei tungtawn a mi khat peuhmah in ah hih laibu simna hang a khat teitei kikhelna ngah ngiat ding tua pen ka thungetna ngiat hi in ah. A ken hih banga thungetna Pasian in ah ka thungetna hong dawng lo hi ve maw. Amah in ah kei tungah hih talent hong pia lo hi ve maw. Kei hangin ah mi in ah hih ama i thuman thutak thei lo ding hi ve maw ci in ah ka lungsim tampi tak thanem in ah sul lang pai, khat zong khawng lo, lungkia ngeungau kei, thadah kei in ah. Ahi zongin ah hih ka sinna tungtawn in mate, haksatna thuak mah taleng Pasian a deih kalsuan ahi ci in ah tua in ah tha khat hong pia in ah gim mah taleng, ahi zongin ah khawng kei mah taleng pen tua in ah lungnopna le khamuanna hong pia kik in ah tua tawh kizo toto. Ahi zongin ah ei a dingin ah a zuak hi in ah, ei a dingin ah tua sum a ngah ding hi leng pen laibu zuak pen ut nawn het lo hi. Bang hang hiam cih leh kisiam lo ci ni, talent kinei lo, mi mai-ah zong hoihtak kinui thei lo. Tua ahih manin ah hih ka talent hi lo cih pen kei zong tel ka hih manin ah, bangzah tan ah lawmte in ah hong gen zo in ah ken thuak siam lo leh bang hiam cih leh ka talent hi lo ahih manin ah Pasian min tawh kalsuan ka hihna tawh kei in ah, ka zuak ding ka sep ding ahih manin ah a sem hi in ah. Ahi zongin ah hi thei leh bel laibu zuaksa in na mah sem ngeungeu leng pen laibu zuaksa in kei ka talent tua lamah nei zaw hi maw. Lai nasep khawng, Mangpite zongin ah amau tawh kithuah in ah advice khawng pia thei zaw hi. Ci se ni na. Amau dang khawng ah advice pen en pen tua lamah kikuppih thei ci ni. Cinopna i talent kibang lo. Tua ahih manin ah hih laibu zuak pan ah lawptakin ah hong ci in ah, ken ah hih ka laibu khempeuh ka khawng hi ci in ah, James White kiangah pawlpi mite kiang hong gen hi. Amah zong lungdam lua. Tua leh aman zong tunah hih laibu khawng ka bia ken zong maikal ahi sangin ah tampi tak ka khawng zaw ding hi. Tua ahih manin ah laibu tampi tak ka khawng lai ding hi. Tunah ka lunggulh ahih leh Daniel le Mangmuhna bu khat gawm in ah tua pen bu khat a bawl in ah hoihtakin ah a laibu zong a hoihte zang in ah tua hi leh ken ka khawng ding hi, tua hong bawlsak un ci-in ah pawlpi mite zong in ah siate kiangah hong gen hi. Amau zong tua George King i ngetna amau zong pia in ah tua laibu pen bawlsak ci ni. A bawlsak tak ciangin ah aman zong tua laibu a bawl khit minute tawmno sungin ah tua a laibu a bawl masak pen zong hong khawng khin. Tua kipanin mate ama i hangin ah hih Mangmuhna laibu le Daniel a bu pen hong kikhawng a kibawl makhia masa pen ci-in ah na kiciamteh hi. Hih pen den deuh a ka lungsim ah hong lut vat hi-in ah siapa live post na pan a ka et vat hi-in ah ama in kei le siapa na na telsiam hen la maw. I lawhna zong kibang lo thei a min dan zong. Ci ni-in ah khat veivei mate i talent pen kithei lo in ah ahi zongin ah i talent mun ah i om tak ciangin ah Topa in ah lawhcinna hong pia hi cih tuni-in ah a thakin ah hong telsak nuam masa ing. Makai hi leh i makaihna hoihtakin ah makaih ni mate. Hiah dena i gen Timote nihna a lian 2 a neu 15te makai hi leh zong i makaihna hoihtakin makaih ni mate. Mite hehpih theih nading siamna i neih leh zong eite in ah citna tawh mite tungah pia khin ni. Tuni-in ah nasemte zong Topa hong piak talent hi kei ci-in ah na nasepna pen Pasian nasepna hi kei ci-in ah ngaihsun kha peuhmah kei in. Nasemte in zong i nasepna panin ah mate i neih sunsun sum le pai pek khat pek nih Pasian a ding piakkhiatna zongin ah mizawng a dingin ah i koihnate zongin ah tua pen citakna tak tawh hih dan i piakkhiatna ahi zongin ah Pasian a cimawh mi khat Pasian nasepna kihel in ah 10, 20 i piaknate zong pen hih pen eite in ah Pasian in ah hong piak nasepna tungtawnin i ngah talent hi cih tuni-in ah nasemte tungah zong tha tak tampi tak hong pia nuam ing. Korin masa a lian 12 a neu 11na bang na ci hiam cih leh i gen mah bangin ah hih siamna a tuamtuam hong pia pen Pasian hi a, minam tuamtuamte tungah ama i hoihsak bang ciatin hong pia hi mate. Pawlkhatte tungah melhoihna zong pia thei in ci. Tua melhoihna zong i zat khialh khak leh mate Pasian hong piak i talent pen eite in ah a zang siam lo, Satan in a dia a zang hi kha ding hi. Tua mah bangin ah pawlkhat in ah i thugennate zong, pawlkhat in i lasiamnate, i music tumnate Pasian a dia zang lo mate, i pawlpi a dia zang lo a, ei i nopsakna peuh mimal i hamphat nadingin ah i zat zenzen a le mate, tua pen leitung a dingin ah a man a ngah pahpah i hi a, ahi zongin ah van ah i thaman ding om kha lo, om lo kha ding hi. Roma lian 12 a neu 6, 8 i sim tak ciangin ah Pasian in hong piak hong i siamnate mate, thugen ding siamna a nei hi leh mite tungah i upna zah tawh kituakin ah thu, i upna zah tawh kituakin thu gen ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh eite in ah hilh ni. Hanthot theih nading siamna a nei leh eite in ah hanthawn ni. Nasep nading siamna a nei leh eite in ah citakna tawh na sem ni ci-in ah hih Rom laikhakna kimu thei hi. Tuni-in ah tawmvei i nuntak sungin ah eite in ah koi bangin ah Pasian hong piak i talentte i zang hiam? Dena gentehna Topa Jesu gen mah bangin ah i talentte Topa in ah hong pai kik tak ciangin ah ama i kumpi gam la kik dingin khatvei hong pai tak ciangin ah eite in ah hong piak i talentte eite koi bangah i zang hiam, i pungsak hiam, tuni-in ah kisittel ding hi hang. Tuni-in ah hih leitung a ngeina sa nawn peuhmah kei in. Lockdown mate kha 8 kha 5 bang pai ta hi, kha 6 bang pai ta hi. Mi pawlkhat in ah hih bang danin ah a ngeina hi, hun a hoih kik ding ci-in ah mi tampi takin ngaihsun kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah sanggamte kong gen nop in ah hun pen a ngeina bang hong pai nawn het lo ding hi. Topa Jesu hong kum kik ding nai mahmah ta hi. Tuni-in ah leitungah khualzin mi i hi a, i khualzinna tan zong kibang lo kha thei ding hi. Mi pawlkhat in ah a khualzinna tawmvei sung khit ciangin ah a khualzinna hong tawpsan om kha ding hi. Kum 20 a phak ahi zongin ah a naupang lai-in a khualzinna hong tawpsan om kha ding a, a khangno hun sungin ah a khualzinna hong tawpsan om kha ding hi. Nupate zong mate, nupa ahi laitak, nop a sak mahmah laitakin ah a nupa nopsakna kikal uh bei in ah, sihna in khin in ah mate, a lawmnu a lawmpa in ah a khualzinna pen nusia kha thei ding hi. Tuni-in ah eite in ah i khualzinna pen a mong i tung nai kei, ahi zongin ah a mong i tun ma-in ah eite in ah koi ciang tung ning cih tuni-in ah kigenkhol thei lo a, i khualzinna pen tawmvei sung bek hi-in ah a mong a tung hi ta hi. Tua ahih manin ah eite in ah tawmvei nuntak sungin ah i hunte koi dan i zang hiam? Pateh khat, zan khat thu a kine thei pateh khat pen zan khat thu in muat thei pah hi. Singkung kum 10 sung a kine thei ding khat singkung i nek theih nadingin ah kum 10 sung i ngak kul hi. Singgil kum 100 i ngah nadingin ah kum 100 mah i ngak kul hi. Tua ahih manin ah kum 1 a tawntungin ah nuntak tawntungin ah i ngah nadingin ah leitung zong a tawntungin ah Pasian a ding nuntak kul hi. Tuni-in ah leitungah nasep thaman na talent-te, Pasian ading na zatnate a thaman ngah kha kei pah ni teh. Tuni-in ah a thamante ne kha kei pah ni teh. Ahi zongin ah tua na nek pah kei leh na thaman pen lian kha ding hi. Thaman lim ci kha ding hi. Single kum 100 i ngah nadingin ah kum 100 a ngak i ngah kul mah bang tuni-in ah i talent-te, i siamnate, leitungah i sepna, Pasian ading i sepnate thaman i ngah pah kei zenzen leh zong eite thaman pen lian kha mahmah ding hi. Tuni-in ah eite in ah i hih theihna bangbang Topa adingin ah mapang khawm in ah cihtakna tawh Topa adingin na sem ding hi hang. A tawpna ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 3-na bang na ci hiam cih leh, mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah lauhuaina om lo hi ci-in ah a ngaihsut laitakin ah thakhat thu in ah tua gimna hong tung ding hi. Nausuakte in ah tua gimna a gimpih mah bangin ah tua gimna ah kuamah suakta lo ding hi ci-in ah Paul in ah lai na khak hi. Tuni-in ah eite zong hun nunungah i om ta a, khualzin mi hi a mate. I khualzinna cikciang in ah bei ding cih kithei lo bek hi a mate. Zing ciang maw, thai ciang maw bei ding cih kithei lo hi. Tuni-in ah koikoi a na i sem a bangbang i dinmun a i phial zongin ah i Topa ading nungta ding hi hang. I Topa ading nuntak leh leitungah mi Khristian khat in ah i nuntakna i man neihna taktak thei lo in ah i nuntakna a bei zenzen leh eite in ah a beisa i sepna thaman khempeuh a mawkna suak ding a, ahi zongin ah a tawp dong citaktakin ah i kung dong i tai a mate, i kipsuak leh eite in ah Khristiante i nuntakna i a man neihna taktak hi tawntung nuntakna i ngah ding hi. Mi pawlkhat in ah ka nuntakna in bangmah man nei kei ci-in ah amaute amau i man neih lohna, amau le amau kiniamkhiat in ah a nuntakna a man nei lo takpi in ah zang takpi uh hi. Tuate in ah bangzah tan leitung pilna siamna a nei phial zongin ah tuate in ah kimanna nei lo hi. Ahi zongin ah bangzah tan ah lai pai khat zong thei lo in ah, lai khawi khat zong at thei lo in ah, mite adingin ah bangmah hih theihna siamna thupha bawl kei mah taleh Pasian ading a nungta mi in ah man nei nuntakna a nei ahi hi. Tuni-in ah eite in ah kua ading nungta hi hiam? I Topa ading nungta ding hi hang. Tuni-in ah i genkhiat kammalte mate, eite in ah i talent-te koi bang i zang hiam? Ni tawp ni tak ciang Topa in hong pai tak ciangin ah kong piak na talent-te nang bangzah na pungsak hiam ci-in ah hong dot tak ciang eite in ah lawptakin ah nasem ginate bangin ah Topa in hong piak na talent-te hizah kong puak hi ci-in ah, khamangthang hizah kong puak hi ci-in ah ama kiang bangzah i tun ding hiam? Ahih kei leh nasem gina lo pa mah bangin ah Topa aw nang pen a sithak Pasian na hi hi. Ahi zongin ah mate, lo kho lopi in ah sum a ngah nuam, sum met bawl lopi in ah sum a met a deih pa ci-in ah eite in ah mate, bangmah i talent-te lei sungah phum in ah mate, bangmah i punsakna i neih kei eite in ah i Topa in ah a nasemte sam in ah a muh laitakin ah eite hong thatsak ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah tawntung nuntakna, leitung tawmvei nuntak sungin ah i ngah ding pen a thupi pen hi a, a man nei nuntakna tawh mate nungta in ah mite ading thupha in, Pasian adingin ah na tampi a semkhia zo leh mate, i nuntak sungin ah man nei nuntakna tawh nungta kim thei ciat dingin ah i biak Pasian in mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Hun zawh lungdam kohna nei ni. Itna sang pen tawh kote nuntakna hong cing hong kem van a mang kong biak Pa aw, tuni-in Pa aw nong hehpihna kicing hi. Tuni-in ah nangman Pa aw, tuni-in kong ka kipat ma thungetnate hong dawng in ah, tuni-in nangma kammal ka genkhiatna Topa nangman tuni-in ah hong sansak inla, tuni-in ah nangman nong piak ka talent-te Topa nangman hong telsiamsak inla, nang in ah bang talent hong pia Pa aw, nihveina nong pai kik tak ciangin ah nong piak talent-te lawptakin ah nangma kiangah a met tampi ngah in nangma kiang lawptakin ah Topa hong tun kik thei dingin ah nangman ah mimal kim khat ciat Topa nangman ah ka talent-te uh a pungsak thei dingin ah thupha hong pia ngiat lai ta in. Ka hun neih laite khempeuh hong kithuahpih la Pa aw. Ka neih lai hunte vua zong Topa nangma minthanna ka hihna khempeuh vuah nong hihsak ding utin sihna pan a hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min suangin hih thu teng khempeuh lungdam ko kamin nangma mainuai kong kep uh hi van a mang kong biak Topa Pasian aw.